Ҫак самантра пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене пӗрле аса илетпӗр. Республика аталанӑвӗ, хулапа районсен малашлӑхӗ, ялсенчи татса паман ыйтусем, уйрӑм ҫынсен шӑпи. Наци радиовӗпе тӑван радио итлекенсем тата пирӗн кӑларӑмсене интернет уҫлӑхӗнче пӑхакансем юнкун республика Пуҫлӑхне тӗрлӗ ыйту пачӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене тӳрӗ эфирта хуравларӗ. Уйӑх каялла республика ертӳҫи наци телекуравӗнче пулнӑччӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче тата ун хыҫҫӑн халӑха канӑҫ паман вун-вун ыйтӑва татса пама май килчӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал куҫа-куҫӑн курнӑҫӑва ырлать. Мӗн пытармалли? Вырӑнта татса паман хӑш-пӗр ыйтусене вырӑнти пуҫлӑхсем, ял-хула, район ертӳҫисем курмӑш пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫынсем республика пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ те. Тӳрӗ эфира шӑнкӑравласа тухакансем харпӑр хӑй шухӑшне кӑна мар, республика шайӗнчи ыйтусене те хускатрӗҫ. Калӑпӑр, нумайӑшне халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртекен проектсен малашлӑхӗ кӑсӑклантарать. Кӑҫал ҫакнашкал 600 ытла ӗҫ тунӑ. Республика паракан тенкӗ ҫумне ҫынсен темиҫе пусне хушса тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ, ҫӗнӗ ҫулсем сарнӑ, юсанӑ, илемлетнӗ. Михаил Игнатьев малашне халӑх пуҫарӑвне тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрасса пӗлтерчӗ. Кашни ҫул хыснара ҫак тӗллевпе 500 миллион тенкӗрен кая мар укҫа уйӑрӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ял хуҫалӑх продукцине федераци шайӗнчи лавккасенче сутас ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Мӗншӗн-ха, калӑпӑр, кашни утӑмра тенӗ пекех шӑтса тухнӑ суту-илӳ ҫуртӗсенче чӑваш апат-ҫимӗҫӗ пулмалла мар? Унта питӗ йывӑр условисем. Вот Акон пирӗн сладкий понятие вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫӑкӑр заводсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, кам сӗт-ҫу тирпейлет, вӗсем лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑнӑхса кайнӑ. Кунта чӑн-чӑн кирлӗ лайӑх ӗҫлекен командӑсем ҫак организацисен. Кашни фермер вӑл командӑсене йӗркелесе яраймасть. Ҫавӑнпа та эпир калатпӑр, сирӗн те пӗрлешмелле, тумалла кооперативсем, и ҫав кооператив команди торговльӑпа йӗркеллӗ ӗҫлесе кайса малалла пирӗн фермерсене те ялта пурӑнакан, ӗҫлекен хушма хуҫалӑх хозяйствисене те пулӑшмалла тесе каласшӑн. Ял ҫынни яланах таса апат-ҫимӗҫ ҫисе, таса шыв ӗҫсе пурӑнать теме хӑнӑхнӑ. Анчах пур ҫӗрте те таса шыв пур теме ҫукрах-ха. Трак тӑрӑхӗнчи кӗҫӗн шетмӗсем шыв пашни те, пӑрӑхсем те кивелни пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи таса шыв программа пур-ха, палӑртать Михаил Игнатьев. Анчах унпа килӗшӳллӗн уйӑракан укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Ҫитес ҫул ял ҫыннисене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерес тесе 200 миллион тенкӗ хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. Кама таса шыв ӗҫесшӗн, а эпир таса сывлӑшпа пурӑнасшӑн. Пирӗн ял хула ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ пирки ял витӗр хула енчен пӗтӗм пысӑк машинӑсем пирӗн ял витӗр ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ялта асфальт ҫук, ҫавӑнпа пирӗн кунта тусан тӑрать ҫӑвӗпех, пӳртсем чӗтреҫҫӗ. Ку ыйтӑва эп хам ӗҫре сӳтсе яватӑп. Кама мӗнле хушу памалла, хушуне паратпӑр. Вӑхӑт иртнӗ май сире кайран эпир хуравне паратпӑр. Ҫапла Шупашкар районӗнчи Вера Федотовӑн тата ытти хӑш-пӗр радио итлекен ыйтӑвне республика ертӳҫи ҫывӑх вӑхӑтра тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗ. Нумай ыйтӑва вара ҫийӗнчех хурав пачӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Красный Октябрь ялӗнчен Волков Иван Геннадьевич шӑнкӑравланӑччӗ пирӗн пата. Ҫӗмӗрлепе Красный Октябрь ялӗ хушшинче 27 ҫухрӑм автобус ҫӳремест тет. Ҫулӗ йӗркеллӗ, лавкка ӗҫлет, анчах та автобус ҫук. Больницӑна кайса килме такси тытма тивет тет. Ҫак ыйтӑва татса пама витӗм кӳме пулать-ши епле майпа та пулсассӑн тет. Паянхи куна эпир илнӗ кӑҫалхи ҫул машинӑсем ватӑ ҫынсене больница илсе каймалла пулсассӑн машина пур. Ҫав машинӑпа эпир ват ҫынсене больница илсе кайса каялла ялне ҫӑмӑл, таксипе мар. Эпир 40 единица автомашина илнӗ, кашни районта пур, пирӗн резервный машинӑсем пур. Ҫавӑнпа та кунта эп шантарса каласшӑн, вот кам чӑнахах та паянхи куна ҫак льготӑпа усӑ курма пултарать, эпир вӗсене йӗркеллӗ, лайӑх, ҫӗнӗ машинӑсемпе, комфортлӑ машинӑсемпе больница илсе кайса каялла ӗҫе малапен. Ҫулсем такӑр пулсан, вӗсемпе ҫӳреме хӑрушӑ пулмасан тем пекехчӗ. Акӑ Куславкка районӗнче федераци пӗлтерӗшлӗ ҫула тӗпрен юсаҫҫӗ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен. ҫӳрекен вырӑнсенче каҫӑсем тумаллине шута илмен иккен. Ку ыйтушӑн яваплисем маларах чан ҫапмалла пулнӑ. Халӗ йывӑртарах пулать ӑна татса пама. Анчах ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирӗншӗн тӗп вырӑнта, палӑртать Михаил Васильевич. Пӗр кунта татса пама май ҫук паллах, анчах каҫӑ пулатех кирлӗ вырӑнта. Районсенче те, хуласенче те шӑпӑрлансене ача садӗнче вырӑнпа тивӗҫтересси ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Шкулсенче икӗ тапхӑрпа вӗренесси вара малашне манӑҫа тухмалла. Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем ӳссе пыраҫҫӗ. Университет таврашӗнче хальлӗхе вӗрентӳ ҫурчӗ ҫук-ха. Ҫакӑ нумайӑшне тарӑхтарать. Республика Пуҫлӑхӗ ку тӗлӗшпе патшалӑхпа усламҫӑсем пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ терӗ. Калӑпӑр, пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗклекен пӗрлешӳ шкулта тусан ӑна патшалӑх туянма та хатӗр. Ҫынсен сывлӑхне сыхласси пирки те ыйтусем нумай пулчӗҫ уҫӑ эфирта. Уйрӑмах ачасен сывлӑхӗ шухӑшлаттарать. Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе йышӑннӑ ятарлӑ программӑсем пуррине аса илтерчӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫирӗп сывлӑхлӑ, ӑс-тӑнлӑ, таса чунлӑ ҫитӗнтересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫак кунсенче кӑна-ха республика Пуҫлӑхӗ пур ачана та шывра ишме вӗрентес тесе ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Ача ишмелпет пулсан тата ун сывлӑхӗ ҫирӗпрех пулать яланах. Вӑл лайӑхрах вӗренесси, лайӑхрах ӗҫлесси, лайӑхрах пурнӑҫра пурӑнасси тата лайӑхинелле лайӑхланса пырать. Ҫавна май эпир йышӑнтӑмӑр, бюджетра укҫине пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ачасене вӗрентмешкӗн 20 миллион яхӑн 2020 ҫулта. И ытти ҫулсенче те ҫавна валли, шкулсем валли, физкультурӑпа спортивный комплекссем валли веҫех эпир мӗн чухлӗ кирлӗ укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр тесе каласшӑн. Пӗр сехет ҫурӑра Михаил Игнатьев 23 ыйтӑва хуравларӗ. Ытти ҫӗр ытла ыйтӑва пӑхса тухса тӗрлӗ шайри ертӳлӗх тивӗҫлӗ йышӑнусем тӑвӗ. Черетлӗ уҫӑ калаҫӑва наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрлех Хыпар тата Советская Чувашия хаҫатра тӑрӑшакансем те хутшӑнчӗҫ. Тунтикун ачасен сывлӑхне упрас тӗлӗшпе Михаил Игнатьев ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Эпир Атӑл хӗрринче пурӑнатпӑр, пирӗн чемпионсем ҫитӗнтермелле, терӗ вӑл. Чи пӗлтерӗшли вара, паллах, ачасене путса вилесрен хӑтарасси. Ҫак хушу ытларах кӗҫӗн классенче вӗренекенсене пырса тивет. Унпа килӗшӳллӗн иккӗ-тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен 14 000 ачана ҫулсерен ишме вӗрентме тӗллев тытнӑ. Занятисене шкулсенчи тата спорт комплексӗсенче 60 ытла бассейнра ирттерӗҫ. Ачасемшӗн ку тӳлевсӗр пулӗ. Хӑш-пӗр муниципалитетра хальлӗхе бассейн ҫук. Ачасене вара автобуссемпе кӳршӗ районсене илсе ҫӳреме тивӗ. Ҫитменлӗхе майӗпен пӗтерме тӑрӑшӗҫ калӑпӑр Элӗкре 2021 ҫулта бассейн хӑпартма пуҫлӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти пляжсенче те ачасем валли ишме вӗрентекен тӳлевсӗр уроксем йӗркелӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫынсене канӑҫ паман ыйтусене ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ та тӑтӑшах хуравлать. Ҫак эрнере Михаил Игнатьев «Про город» журналисчӗпе тӗл пулчӗ. Хаҫат вулаканӗсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатрӗ. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем тухӑҫлӑ пулнине республикӑра пурӑнакансем ӑнланса илчӗҫ ӗнтӗ. Журналистсем урлӑ та, тӳрремӗн те пама пултараҫҫӗ вӗсем хӑйсен ыйтӑвӗсене. Эпӗ сире курма хавас, тӗл пулма хавас. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех блогерсемпе те тӗл пулать. Эрнекун шӑпах ҫакнашкал калаҫу пулса иртрӗ. Михаил Игнатьев интернет уҫлӑхӗнчи тетелсен хастар ҫыравҫисен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, хӗллен пӗрремӗш кунӗнче малтанласа палӑртса хунӑ пекех пулса тухрӗ. Шурӑ юрӗ, шурӑ ҫурӗ, таврана шап-шурӑ турӗ. Пин-пин ҫыншӑн ку пысӑк савӑнӑҫ паллах. Анчах коммуналлӑ хуҫалӑхра тата ҫул-йӗр ҫинче ӗҫлекенсен канмалли кун пулсан та самай тар тӑкма тиврӗ. Республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те ҫак ыйту тӗп вырӑнта пулчӗ. Тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Лапка-лапка юр ҫуни хӗллехи ҫулсене пӑхса тӑракан техникӑна вырӑнтан хускатма хистерӗ. Районсем сӑнаса тӑракан ҫулсене 160 майлӑ техника тасатнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче каҫхине те машина-трактор юр хырнӑ. Вырсарникун пысӑк тиевлӗ икӗ машина ҫул пӑрлӑ пулнипе тӑвалла хӑпарайман. Ҫавна май федераци трассинче чӑрмав пулса ларнӑ. Ятарлӑ хутӑша унта кайса сапсан ыйту уҫӑмланнӑ. Пӗр кунта вунна яхӑн авари. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ федераци ҫулӗсем ҫинче пулнӑ. Кунта шуҫлак ҫул тата юр нумай ҫуни те витӗм кӳнӗ. Ҫавна май ларура ҫул-йӗр тасатассипе тимлемеллине, чӑрмавлӑрах вырӑнсене ятарлӑ хутӑш сапсах тӑмаллине каларӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑвашкредитпромбанкпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑвашкредитпромбанкра укҫине тытакансен пурлӑхне саплаштарма пуҫларӗ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗ тӗлне 6106 вкладпа кӗмӗле тавӑрса панӑ. Ҫакӑ миллиард та 865 миллион тенкӗлӗх. Вӑл шутра тӗрлӗ пӗрлешӗвӗн банка ӳсме хунӑ нухрачӗ те пур. Вӗсем 344 миллион тенке каялла тавӑрма пултарнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑваш кредит промбанкра выртнӑ укҫа-тенкӗн пысӑк пайне панӑ ӗнтӗ. Кунне вӑтамран 500 ытла вклад тӳленӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйту – ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланса пыни. Кӑҫал ялта пурӑнакан 684 ҫамрӑк ҫемьене специалиста пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ҫак ӗҫе вӗҫленипе пӗрех тепӗр 40-е яхӑн ҫемье ҫеҫ юлнӑ. Хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене кӑҫалтан 450 000 тенкӗ сапла укҫи параҫҫӗ. Ҫакӑ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен ҫӗнӗ кайӑк килекен ҫемьесене пырса тивет. Ку ҫӑмӑллӑхпа 131 ҫемье усӑ курма ӗлкӗрнӗ те. Вӑрҫӑ ветеранӗсене хваттерпе тивӗҫтерессипе кӑҫал палӑртнине пурнӑҫланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксемпе вӗсен мӑшӑрӗсене 50 хваттер панӑ. Паян тата тепӗр 2 ветерана учета тӑратассипе тимлеҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тӑшмансене ҫапса аркатнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ тӗле ку ыйтӑва татса памаллине каларӗ. Ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтерни ҫуран ҫӳрекенсене те, транспортпа чупакансене те меллӗ. Ҫутӑ юпӗсене федераци трасси ҫинче вырнаҫтарни аварисен шутне самай чакарма май парать. Анчах йӗрке тени пур ҫӗрте те хӑйне хӑй пулса пымасть ҫав. Тепӗр чухне ҫак ӗҫе прокуратура ҫыннисен те хутшӑнма тивет. Тӗрлӗ сӑлтавсене пула ҫул ҫинче синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Инкек никама шеллемесӗр пурнӑҫа вӑхӑтсӑр татать. Чылайӑшӗ астӑвать ӗнтӗ, пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче М7 трассӑн 647-мӗш ҫухрӑмӗнче автобус аварие лексе 11 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑччӗ. Ҫул-йӗр ҫинче синкерлӗ лару-тӑрусенчен сыхланас тесен ҫул ҫӳрев паллисене тимлӗх уйӑрмалла. Анчах та ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Саккунпа килӗшӳллӗн каҫ-кӳлӗм, чарӑну, ҫуран ҫӳрекенсен каҫмалли вырӑнӗсене, кӗпер урлӑ выртакан ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Мӑн Карачура тӑрӑхӗнче М7 ҫул ҫинче Волга, Вятск, Управтодор пӗрлешӳ ҫак тивӗҫсене пурнӑҫламан. Ҫакна май Шупашкар хулин Ленин районӗн прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫак ыйтӑва татса панӑ. Халӗ ҫул хӗррипе ҫутӑпа тивӗҫтерекен юпасем вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм ӗҫсене нумай пулмасть вӗҫленӗ. Ҫакӑ синкерлӗ лару-тӑру шутне чакарма пулӑшӗ тесе шанаҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Кашни ҫул машинӑсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа та ҫул яка ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та пулмалла. Ҫак тӗллевпе ҫулсене юсанипе танах вӗсене ҫутатмалла, каҫӑсем, чарӑну вырӑнӗсем тумалла. Акӑ сӑмахран, хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Сосновка поселокӗнче чарӑну вырӑнӗсем йӗркелерӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ, сӑмах Юлия Адюкова корреспондента. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем нумай ҫул хушши кирлӗ вырӑна, хулана тухса ҫӳреме мелсӗр пулнипе нушаланнӑ. Автобуссем ҫӳренӗ-ха, анчах чарӑну вырӑнӗсем ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫак уйрӑмах ӑмӑр ҫанталӑкра аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн, ача-пӑчаллӑ амӑшӗсемшӗн кансӗр пулнӑ. Пурӑнакан ҫурт патӗнчен транспорт чарӑнакан вырӑна самай утмаллаччӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Халӗ кунта хӑрушсӑр тата пахалӑх автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ чарӑну вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Вӗсене пурнӑҫлама хыснаран 1 600 000 яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Чарӑну вырӑнӗсен тӗлӗнче тротуарсене ҫӗнетнӗ, ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑсем йӗркеленӗ, ҫул-йӗр паллисем вырнаҫтарнӑ. Пире питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ кунта тухса ҫӳреме халь. Унччен кансӗрччӗ, остановка кунта марччӗ, утмалла аякка. Халь ҫав тери лайӑх. Тухан ларан автобуссене автобуссем лайӑх ҫӳреҫҫӗ. Остановкисене питӗ хитре туса панӑ, вырӑнта туса панӑ, ҫуртсемпе юнашар. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ ялӗ ҫывӑхӗнчи чарӑну вырӑнӗсене те ҫӗнӗ сӑн ҫапни сисӗнет. Кунта та юсав ирттернӗ. Пӗр енче чарӑну вырӑнне йӗркеленӗ, тепӗр енче вара киввине юсаса тротуар сарнӑ. Халӗ кунта пурӑнакансем ҫула хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫеҫ тухаҫҫӗ. Хӑтлӑхлӑ чарӑну вырӑнӗ ҫул ҫӳреве мӗнлерех ирттерме пулӑшать. Ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхӗн кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ 20 регион йышне кӗнӗ. Ҫакӑншӑн вӑл 958 миллион та 686 пин тенке тивӗҫнӗ. Пӗтӗмлетӳ рейтингӗнче пӗрремӗш вырӑнтан пуҫласа 50-мӗш вырӑна тухнисене ҫеҫ пулӑшу тивнӗ. Вӗсене пӗтӗмпе 45 миллиард тенкӗ пайласа панӑ. Чӑваш Ен 85 регионтан 17-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Йӗркелӳ ӗҫне 15 енӗпе хакланӑ. Халӑх валли пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине, вак тата вӑтам бизнес вӑй илсе пынине, ҫынсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессине, экологи, вӗренӳ тата ытти тытӑмри ҫитӗнӳсене шута илнӗ. Ҫавӑн пекех халӑх республика ертӳҫине шанни те кӑтартӑва витӗм кӳнӗ. Ҫак эрнере Чӑваш Енре муниципалитет пӗрлешӗвӗсен 7-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Районсемпе хуласен, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем кӗҫнерникун Красноармейски залӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Эрнекун вара съезд Шупашкарта малалла ӗҫлерӗ. Унта Алексей Зотиков корреспондент пулчӗ. Канашлура халӑх пуҫарӑвӗ программа мӗнле ӗҫлесе пынине сӳтсе яврӗҫ. 2017-2019 ҫулсенче халӑх пуҫарӑвӗ программӑна 287 хула тата ял тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Пине яхӑн проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Пурӗ 609 миллион тенкӗлӗх. Ытларахӑшӗ ҫул юсассипе, масар таврашне тирпейлессипе, ача-пӑча, кану лапамӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки шухӑшлакансем те пур. Программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет пулсан та йывӑрлӑхсем сахал мар. Калӑпӑр, проект тӑвакан организаци ҫукки чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та ӗҫ вӑраха тӑсӑлса каять е документа темиҫе хутчен тӳрлетме тивет. 2020 ҫулта пурнӑҫа кӗртме 741 проект тӑратнӑ та ӗнтӗ. Районсенчен Хӗрлӗ Чутайсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 84 проект хатӗрленӗ. Конкурса ҫулталӑк вӗҫӗнче ирттерни муниципалитет ертӳҫисене ҫӗнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче яваплӑ подрядчиксене тупса ҫуллахи ӑшӑ кунсенче проектсене пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Пӗтӗм проектӑн пахалӑхӗ пулмалла. Паянхи кун паян тӑватпӑр та, отчитаться тӑватпӑр та, укҫине паратпӑр та, ыран хуть те мӗн пултӑр, ун пекки пулмалла мар. Паянхи кун 5 ҫул, 10 ҫултан вот мӗн курас килет пирӗн, ҫавӑн пек проектсем тумалла, хитре проектсем, тирпейлӗ, пахалӑхлӑ проектсем тумалла. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра эпир малтан тунӑ проектсене тӗрӗслеме пуҫлатпӑр. Вӑрнар районӗсем те ку енӗпе кӑтартӑва та, пахалӑха та ӳстерес тӗллевлӗ. Кӑҫал вӗсем 19 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. 2020 ҫул валли 32 проект ял поселенийӗнче, хула поселенийӗпе хатӗрленӗ. Вӑл шутран каллех ҫавӑн пекех ҫул юсасси, чи нумай унта спорт площадкисем тӑвасси, ача площадкисем тӑвасси, масарсене юсасси, пӗвесе тасатасси, ҫак ӗҫе пин туса ирттермелле. Республика Пуҫлӑхӗ район ертӳҫисене хӑйсен тивӗҫне туллин пурнӑҫлама, хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха тӳрре кӑларма каларӗ. Халӑх шухӑшне яланах шута илмеллине те палӑртрӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Михаил Игнатьев наци телерадиокомпанийӗн тӳре эфирӗнче уҫӑмлатнӑ ыйтусенчен пӗри ватӑ ҫынсене сыватмӑша ҫитсе килме пулӑшасси пулсаччӗ. Кӑҫал республикӑра ҫак тӗллевпе ятарлӑ автомашинӑсем туяннӑ. Вӗсен ӗҫӗпе паллашас тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районне ҫитсе килчӗ. Здравствуйте, Анна Ивановна. Анна Николаева Адыгасы ялӗнче пурӑнать. Кӳкеҫри сыватмӑша сипленме ҫӳрет. Кунта килес пулсассӑн машина тытса, такси тытса килес пулсассӑн пӗр хута 700 тенкӗ тухса каять. Вӑл мӗн чухлӗ? Пӗр врач патне кӗрес пулсассӑн. Килен те пӗрре лекетӗн те, и все, каяс пать. Чӗркуҫҫи ыратнин канӑҫ пама 79 ҫулхи Анна Николаевна тимӗр утпа сывлӑх ҫуртне илсе килни питӗ кӑмӑлне палӑртать вӑл. Пирӗн хамӑрӑн патри участковӑйӗнче унта врачсем сахалтарах. Пире ҫакӑнта ытларах илсе килсе ҫӳресессӗн ытти врачсене тухма пултаратпӑр эпир. Хамӑр патра пирӗн вообще терапевт пур, самый главный. Ыттисем никамах та ҫукка. Пӗтӗмпех кунта килес пать. Аслӑ ӑрури ҫынсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ Атайкассинче пурӑнакан Клавдия Падуковӑна та савӑнтарать. 75 ҫулхи кинемее пуҫ кашлани, юн пусӑмӗ хӑпарни аптӑратать. Вара кун пек машинпа ӗҫ килни питӗ лайӑх-ха ӗнтӗ, кӑмӑллӑ. Ваттисене хисеп туни пулать. Ҫавӑн пек илсе ҫӳресен лайӑх, конечно, ваттисене. А так эп ытти чухне внуксемпе килсе, внуксем илсе килеҫҫӗ. Ҫапла автобуспа килсе ҫӳреме урасем ыратаҫҫӗ. 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене малашне сыватмӑша ҫитме ҫӑмӑлрах пулӗ. Ятарлӑ машинӑна сиплекен тухтӑр чӗнме пултарать. Вӑл эрнере 2 хут палӑртнӑ йӗркепе ҫынсене пульницӑна илсе каять. Кайран килне ӑсатать. Пӗр рейсра 9 ҫынна кирлӗ ҫӗре ҫитерет. Кӳмепе ҫӳрекенсем те малашне ҫӑмӑллӑнах сыватмӑша ҫитӗҫ ҫак тимӗр утпа. Патшалӑх пулӑшнипе кӑҫал хута янӑ ҫӗнӗлӗх аслӑ ӑрури ҫынсене тулли пурнӑҫпа кун кунлама май парать. Ҫакна ватӑсем хӑйсем те, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те палӑртаҫҫӗ. Саккуна кашни ҫыннӑн ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫавӑнпа та унӑн улшӑнӑвӗсемпе ҫӗнӗлӗхӗсене сӑнаса йӗрлесех тӑма тивет. Малалли сӑмахӑмӑр раштав уйӑхӗнче вӑя кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки. Раштавӑн иккӗмӗш тӗлне Раҫҫейре пурӑнакансем 2018 ҫулшӑн налук тӳлесе татмалла пулнӑ. Ҫак йӗркене пӑхӑнман ҫынсен пени хушӑнса пырӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑларакан продукцисене, пушмака тата табак хатӗрӗсене ятарлӑ маркӑпа паллӑ тумалли йышӑну тухнӑччӗ. Ҫак уйӑхран вӗсен шучӗ ӳснӗ. Халӗ усламҫӑсен сӑранран тунӑ тата ҫиелти тумтире, фотокамерӑна, автошинӑна, парфюмерпа вырӑн сармалли хатӗрсене ятарлӑ кодпа паллӑ тумалла. Кӑна лавккасенче сутакан ултавлӑ тавар шутне чакарас тӗллевпе пурнӑҫланӑ. Маркӑллӑ япаласене. Ҫулсене кашни ҫын тӳрӗ паллӑ хушӑм урлӑ сӑнаса тӑма кирлӗ информацие пӗлме пултарать. Раштав уйӑхӗнчен ҫавӑн пекех наркотиксемпе психикӑллӑ хатӗрсен шутне кӗрекен таварсен йышӗ ҫӗнелнӗ. Вӑл минретекен япаласене сутакансене тупма пулӑшӗ. Ҫак хатӗрсене эмелпе пӗрле паракан рецептпа тата палӑртнӑ калӑпӑш чухлӗ ҫеҫ парӗҫ. Вӗренӳ тытӑмӗнче те ҫӗнӗлӗх кӗртме палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн патшалӑх правительствин вӗренӳ стандартне улӑштармалла. Медицина университетне бюджет шучӗпе вӗренсе пӗтерекенсене районсемпе патшалӑх медицина учрежденийӗсенче ӗҫлеме уйӑрӗҫ. Ҫакӑ ялсенчи сыватмӑшсене специалистсемпе тивӗҫтерме май парӗ. Ял тӑрӑхӗсене тухтӑрсемпе тивӗҫтерни аван паллах. Анчах унта вӗрентекенсем те ҫитмеҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекен тытӑма ҫӗнетни вара республикӑра кадр ыйтӑвне ҫӑмӑллатма пулӑшмалла. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте ҫак ӗҫри ҫӗнӗлӗхсемпе ҫитменлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Пулас вӗрентекенсене ир-ирех вулавӑшра курма пулать. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ май кунта электрон системӑпа усӑ кураҫҫӗ. Кӗнеке вырӑнне вара алла планшетсем тытаҫҫӗ. Ялсенче ҫӗкленекен ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗсем паян хуларисенчен нимӗнпе те кая мар. Вӗсенче ӗҫлеме вара пысӑк пахалӑхлӑ специалистсем кирлӗ. Оксана Салмина мӗн пӗчӗкрен вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Алла диплом илсен вӑл тӑван Патӑрьеле таврӑнма палӑртнӑ. Тӗллевлӗ майпа вӗренме май пурри чылай пулӑшрӗ тет пулас вӗрентекен. 2015 ҫулта эпӗ Чувашский государственный педагогический университета поступать турӑм. Эпӗ ӗнтӗ малтанах целевой направлени илтӗм. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ малтанах пӗлеттӗмччӗ Патӑрьел районне калле май килесси пирки. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫавӑн пек направлени илес терӗм. Ним начарри те унта ҫуккӑ, вӑл пулӑшать ҫеҫ. Юлашки курсри студентсене целевое направлени илнӗскерсене стипенди параҫҫӗ, вӑл 1000 тенкӗ. Тата ӗнтӗ тепӗр ҫултан кашни ҫул целевой направлени илнӗ студентсене стипенди пама тытӑнаҫҫӗ. Паллах, студентсемшӗн хушма укҫи ытлашши пулмӗ. Диплом илнӗ ҫамрӑк специалистсемшӗн вара патшалӑх пулӑшӑвӗ тата та пысӑк тӗрев пулмалла. Оксанӑна та ытти чылай ҫамрӑк пекех яла таврӑнсан ӑҫта пурӑнасси шухӑшлаттарать. Ҫитес ҫултан ӗҫлеме пуҫлакан «Земство учителӗ» программа ку ыйтӑва татса памалла. Пирӗн хулари шкулсене те, ялти шкулсене те, ача-пӑча садиксене те специалистсемпе тивӗҫтермелле. Вӑл пирӗн патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ, вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, 2020 ҫултан пуҫласа 1 сентябрьчен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ мӗнле пуҫланать, пирӗн ҫӗнӗ программа пуҫланса каять. Земский учитель тетпӗр. Кам ял тӑрӑхне кайса ӗҫлесшӗн, шкулта вӗсене параҫҫӗ бюджетран 1 миллион тенкӗ. «Земство учителӗ» программӑпа ялти шкула ӗҫлеме каяс текенсенчен документсене кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухакансен 70 проценчӗ паян хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫлет. Ҫӗнӗ программа вӑя кӗрсен вӗсен хисепӗ татах та ӳсмелле. Тӗллевлӗ майпа вӗрентекенсене хатӗрлесси педуниверситетшӑн, паллах та, питӗ пысӑк тӗллев. Мӗншӗн тесессӗн ку Чӑваш Республикине вӗрентӳ ӗҫне аталанса пыма специалистсене хатӗрлеме май парать. Мӗншӗн тесессӗн вӗренекенсемшӗн питӗ усӑллӑ меслет. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем малтанах пӗлсе тӑраҫҫӗ, ӑҫта ӗҫлеме каймалла, мӗнле специальноҫе алла илме. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршывра та тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Ахальтен мар вӑл Раҫҫейри чи лайӑх 100 аслӑ шкул йышне кӗнӗ. Халӑх хуҫалӑхӗнче техника профессине алла илнӗ ӑстасем те ҫитмеҫҫӗ. Регионсен хушшинчи компетенци центрӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗ ку енӗпе квалификациллӗ кадрсем хатӗрлессипе ҫине тӑрсах тӑрӑшать. Виҫ кун та мар, виҫ ҫул та мар, 75 ҫул ӗнтӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗ вӑтам професси пӗлӗвӗн пахалӑхне ҫӗнӗ шая ҫӗклес тӗллевлӗ. Вӗренӳпе производство никӗсӗ ҫирӗп кунта. Колледжра вӗренекенсем пӗлӗвне тӳрех практикӑра ҫирӗплетеҫҫӗ. Алла диплом илнӗ ҫамрӑксем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ, тӳрех хӑйсен специальноҫӗсемпе ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Ахальтен мар 2012 ҫултан пуҫласа Шупашкарти электромеханика колледжӗ WorldSkills Russia юхӑма аталантарассипе координаци центрӗ пулса тӑнӑ. Хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан 341 ӗҫ вырӑнлӗ 19 лаборатори вырнаҫнӑ кунта. Юлашки ҫулсенче пирӗн колледж питӗ пысӑк улшӑнусем туса ирттерчӗ. Ҫӗнӗ приборсем, ҫӗнӗ станоксем илтӗмӗр. WorldSkills пӗтӗм тӗнчери тӑрӑшуне ачасем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Питӗ пысӑк вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пире вӑл питӗ хытӑ пулӑшать. Нумаях пулмасть вӗрентӳ учрежденийӗ федераци грантне тивӗҫнӗ. Ҫамрӑксене ӑс пухма мӗн пур услови пур. Студентсем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Чебоксарский электромеханический колледжа вӗренме кӗнӗ, мӗншӗн тесен унта Пӗтӗм учительсем лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Вӑл хулара чи пӗрремӗш престижный колледж. Унта профессисем нумай, кирлӗ профессисем. Ҫапла пилӗк корпус халь. Эпӗ компьютерный системӑра вӗренеп. Техник по компьютерной системе урӑхла каласан. Михаил Игнатьев колледжра вӗренекенсемпе тӑрӑшакансене пуҫарусене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Чылай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Сывлӑх тӗлӗшпе хавшакрах ҫынсем те тулли пурнӑҫпа пурӑнма пултарнине ҫирӗплетес, вӗсен ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрас тӗллевпе сусӑрсен кунне ҫирӗплетнӗ. Ӑна раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун вӗсене пӗрле пулса пӗр-пӗрне туйма пулӑшас тесе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче те пысӑк тӗлпулу ирттерчӗҫ. Республикӑри сусӑрсем пӗр-пӗрне пулӑшас тӗллевпе 5 ҫул каялла ирӗклӗх пӗрлешӗве пӑчӑртаннӑ. Ҫак тапхӑрта йӑлана кӗнӗ проектсем те йӗркеленнӗ ӗнтӗ. Яланах пӗрле проектпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳреҫҫӗ. Велотус спорт проектпа шӑмрӑка хускатаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пулӑ тытма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫ хакне никамран лайӑх пӗлнӗрен унпа туллин киленме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта чылай туссем тупрӑм эпӗ хам валли. Кӑмӑллӑ ҫынсем кунта. Питӗ чунӗ уҫӑ вӗсен. Таса чунлӑ ҫынсем. Ҫав уҫӑ чунлӑ ҫынсем вӗсем хавхалантараҫҫӗ мана, пулӑшса пыраҫҫӗ. Хӗвел пек манӑн пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пыраҫҫӗ тесе калас килет. Галина Никитина ҫак пӗрлешӗве 5 ҫул ҫӳрет. Вӑл юрлама юратать. Пӗр концерт та унсӑр иртмест. Ҫак тапхӑрта ытти регионти пӗрлешӳсемпе те туслашма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Ирӗклӗх хастарӗсене саламлама Мари Республикинчи Максимус ташӑ ушкӑнӗ те ҫитнӗ. Инкек кашнинпе сиксе тухма пултарать. Ҫынсем сусӑрсене ӑнланни, пулӑшни питӗ хавхалантарать, пӗлтерет ирӗклӗх пӗрлешӳ ертӳҫи Павел Никитин. Сывлӑх енчен хавшак ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрни пире ашшӗ-амӑшне питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне сцена ҫинче ытти ачасем пекех кӑтартма пултарни пире савӑнтарать. Сусӑр ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма патшалӑх шайӗнче ҫулсеренех тӗрлӗ йышӑнусем тӑваҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшакрах ача ҫитӗнтерекен ҫемьесем те тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра йышӑнас текен тепӗр ҫӗнӗлӗх – ҫак кил-йышсене транспорт налукӗнчен хӑтарасси. Ку ыйтӑва эрнекун Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑх хевтесӗрсене уйӑхсерен пенси тӳлесе тӑрать. Пурӑнмалли условисене лайӑхлатма тӗрлӗ мелсем туса парать. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелес енӗпе те ятарлӑ программӑсем пур. Чӑваш Республикинче 81 пине яхӑн сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсем республика шайӗнчи пулӑшусемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсен тӳлевӗшӗн ҫӑмӑллӑхсем пур. Транспорт налукӗн ҫӑмӑллӑхӗпе вара аслӑ ҫулти сусӑр ҫынсем ҫеҫ усӑ курма пултараҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшакрах ача ӳстерекен ҫемьесемшӗн вара ҫак ҫӑмӑллӑха пӑхса хӑварман. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ сусӑр ачасене пур енлӗн аталантарма тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та ача садне, шкула е тӗрлӗ кружоксене ҫитме автотранспорт кирлӗ. Килте ҫӑмӑл машина пулни вӗсене чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫавӑнпа та налукран хӑтарни те пысӑк усӑ кӳрӗ. Пирӗн ҫемьере 2 ача. Пӗри вӗсенчен сывлӑх енчен хавшакрах. Эпир ачасене ача садне тата тӗрлӗ кружоксене илсе ҫӳретпӗр. Пире ҫӑмӑл машина питӗ кирлӗ. Сусӑр ачасене ӳстерекен ҫемьесене транспорт налукне тӳлессинчен хӑтарсан ҫемьесем укҫа-тенкӗне перекетлеме пултараҫҫӗ, вӗсене ачана аталантарас енне яма пултараҫҫӗ. Брифингра шӑпах та сывлӑх енчен хавшакрах ачасене ӳстерекен ҫемьесене транспорт налукӗнчен хӑтарасси пирки сӑмах хускатрӗҫ те. Единая Россия ҫак ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен саккуна Патшалӑх Канашӗн сессине кӑларать. Депутатсенчен ытларахӑшӗ сасӑласан вӑл вӑя кӗрӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Чӑваш Ен тӳлевсӗр право пулӑшӑвӗ парас енӗпе ҫӗршыври чи лайӑх регионсен шутне кӗнӗ. 2012 ҫултанпа асӑннӑ пулӑшупа республикӑра пурӑнакан 363 пин ҫын усӑ курнӑ. Ҫак енӗпе тӑрӑшакансемпе республикӑри юристсемпе Михаил Игнатьев вӗсен професси кунӗнче тӗл пулчӗ. Право тата саккунпа ӗҫлекенсем республикӑри граждансен Конституцире палӑртнӑ прависемпе ирӗклӗхӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Право тытӑмӗнче вӑй хуракан специалистсен правопа пурнӑҫра усӑ курмалли майсене уйрӑмах лайӑх пӗлмеллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк яваплӑхлӑ пулмаллине каларӗ. Саккун тата тӗрӗслӗх вӑй илтӗр тесен Фемида ӗҫченӗсен тӳрӗ кӑмӑллӑ тата професси тӗлӗшӗнчен ӑста пулмалла. Юристсем халӑхӑн право пӗлӗвне ӳстермелли проектсемпе программӑсене хастар хутшӑннине те палӑртмалла. Прокуратура ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтма та малалла ҫӑмӑлтарах пулӗ. Кашни районти прокуратура ҫуртӗнче видеоконференци мелӗпе Чӑваш Ен прокурорӗпе ҫыхӑнма май пур. Кӑҫал 17 пине яхӑн ҫыннӑн ыйтӑвне татса панӑ, 3 пин ытла ыйтӑва тивӗҫтернӗ. Вӗсем чун-чӗре ыйтнипе ырӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫынсене кирек хӑш самантра та пулӑшу пама хатӗр. Сӑмах ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫинчен. Раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче шӑпах вӗсен уявӗ пулчӗ. Чӑваш Енре те волонтерсен юхӑмӗ анлӑ сарӑлнӑ. Уявра та вӗсене тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнче тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав туса чысларӗҫ. Ырӑ куҫу ура тӗллетӗр, ырӑ аллу ырӑ ӗҫ тутӑр теҫҫӗ халӑхра. Мӗн ачаран ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине ырӑ ӗҫ тума вӗрентет. Ӳссе, аталанса пынӑҫемӗн кашни ача ҫын ыйтмасӑр-хушмасӑр ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшни, ыттисене те хавхалантарни чуна савӑнтарать. Вӑхӑтне, вӑйне хӗрхенмесӗр усӑллӑ та пархатарлӑ ӗҫ тӑвакансем сахал мар пирӗн хушӑра. Республикӑра волонтерсен юхӑмӗ те ҫулсеренех аталанса вӑй илсе пырать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 1700-е яхӑн ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнӗ. Вӗсенче вара 50 пине яхӑн волонтер тӑрӑшать. Вӗсем халӑха тӗрлӗ ӗҫре пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӑйпа ҫеҫ мар, сӑмахпа та йывӑр самантсенче хавхалану туйӑмне парнелеҫҫӗ. Кӑҫал та пысӑк ӗҫсемпе палӑрнӑ вӗсем. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа ирттернӗ уявсенче уйрӑмах лайӑх палӑрнӑ вӗсен тӑрӑшулӑхӗ. Волонтерсем тӑвакан ӗҫӗн шучӗ те, виҫи те ҫук. Ӑна укҫапа та хаклаймӑн. Ҫакна уявра пухӑннисем волонтерсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май тепӗр хут палӑртрӗҫ. Волонтер ӗҫӗ – пурнӑҫ йӗрки, чун ыйтни пулнине пытармаҫҫӗ хастарсем. Ҫак ӗҫ чуна пуянлатнипе пӗрлех савӑнӑҫ парнелет, теҫҫӗ вӗсем. Эпӗ ҫынсене чунтан, чӗререн пулӑшатӑп. Вӗсене пулӑшнӑ чухне вӗсем савӑнаҫҫӗ, йӑл кулаҫҫӗ. Ҫакӑ мана малалла ӗҫлеме пулӑшать. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшет. Ку ӗҫе эп чунтан ӗҫлетӗп. Малалла та ҫавӑн пек лайӑх ҫынсемпе ӗҫлес килет. Ырӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ каччӑсемпе хӗрсене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӑрӑшуллӑ яш-кӗрӗмӗн хӗрсен куҫӗсенче хавхалану туйӑмӗ ҫуталса тӑни палӑрать. Вӗсене ҫакӑн евӗр палӑртни малалла тӑрӑшса ӗҫлеме, ырӑ ӗҫсем ытларах тума, ҫӗнӗ тӗллевсем лартса палӑрмалли ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ. Республикӑра е районта мӗн пулнине пӗлмелли мелсем халӗ пурнӑҫра чылай. Ҫапах та хаҫат-журнал тӗп мелсенчен пӗри. Интернет кӗске хыпар панипе ҫырлахать пулсан хаҫатра вара тишкерӗвӗ те, халӑх шухӑшӗ те, республика ертӳҫисен хуравӗ те пур. Ой, аран ҫитрӗм. Мӗнле пурӑнатӑр ара хӗрсем? Здравствуйте. Ой, аран ашса ҫитрӗм юрӑҫшӗнче. Эсӗр мӗнле килкелерӗр? Намаз. Кашни кун Рыккакассинчен Калайкассинчи почта уйрӑмне утать Светлана Галкина. Почтальон пулса 2013 ҫултанпа ӗҫлет вӑл. Виҫӗ яла хаҫат-журнал валеҫет. Эхвет кассине, Рыкка кассине тата Ҫӗлемен кассине. Ҫанталӑк темле пулсан та хаҫат-журнала вулакансем патне ҫитерет Светлана Алексеевна. Ялӗсенче, паллах ӗнтӗ, ҫыннисем нумаях мар халь, пушӑ пӳртсем нумайрах пирӗн. Ҫырӑнма та ватӑсем ытларах ҫырӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем, ҫамрӑк амӑшсем ачисем валли ачасен журналӗсене ҫырӑнаҫҫӗ. Почтальон сумки йывӑр-и вӑл? Ай, ҫӑмӑлах мар. Ҫӑмӑлах мар туртать, хӑйӗн йывӑрӑшӗ пур. Ыйтсан та пире сумкине те, алӑри хутаҫне те памарӗ. Салтак хӑйӗн пӑшалне никама та памасть терӗ. Кунсерен 10 ҫухрӑмран кая мар парӑнтарнине пӗлтерет почтальон. Ҫулӗсем пулсассӑн та ӗҫлеме ӳркенмест. Ултӑ ҫул хушшинче пирӗнпе лайӑх сӑмахран кӑна, лайӑх сӑмахпа кӑна асӑнатпӑр. Юрлама та ҫӳрет вӑл. Ҫӗнӗ хыпарсене пуринчен ытларах Рыккакассинче пурӑнакан Капитолина Алексеева кӗтет. 88 ҫулти кинемей хаҫат-журналти пӗр йӗркине те сиктермест. Ҫамрӑк юрӑҫ Михаил Ӑраскал чӑваш эстрадинче хӑйӗн вырӑнне тупрӗ. Каччӑн ҫитӗнӗвӗсенче амӑшӗн тӳпи те пысӑк. Здравствуйте. Мӗнле пурӑнатӑр? Пурӑнатпӑр-ха, Оля. Паян пӳртех кӗрес терӗм. Хаҫат ҫырӑнтармалла та. Халь йӳнӗрех хакпа ҫырӑнтараҫҫӗ. Ҫырӑнатӑн-ши? Ҫырӑнатӑп, ҫырӑнап. Хаҫат вулама юрататӑп. Нумай хаҫат ҫырӑнтӑн та эсӗ. Ҫавӑнпа ыйтса пӑхам-ха терӗм. Ҫырӑнатпӑрах-и вара? Ҫырӑнатпӑр. 5 хаҫат ҫырӑнса илет хисеплӗ ватӑ. Хыпар, Хресчен сасси, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Тивлет тата Ҫӗнтерӳ ялавӗ. Хыпар хаҫата иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗренпе пӗр ҫул та ҫырӑнмасӑр юлман. Ҫӗнтерӳ ялавне первый вулап районныйне. Кайран хыпарне вулап, кайран хресчен сассисене вулап. Пурне те пӗлес килет. Тем те ҫыратчӗ, шутсӑр интереснисем пур. Юратса вулатӑп. Халӗ шӑпах хаҫат-журнал ҫырӑнмалли вӑхӑт. Раҫҫей почти раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗччен хаксене йӳнетнӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Ҫитес ҫул чӑваш автономине туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине палӑртатпӑр. Ҫавра ҫула уявлас енӗпе тимлекен ушкӑн тата республика кунне ирттерессипе ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн пӗрлехи ларӑвӗ иртрӗ. Хальхинче тӗп уяв Чӑваш Енре ҫеҫ мар, чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхра та анлӑн иртмелле. Ҫитес ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Йӑлана кӗнӗ фестивальсемпе конкурссемсӗр пуҫне ҫӗнӗ мероприятисем кӗртнӗ программӑна. Наци тумӗсен фестивалӗ, ҫӗршыври хуткупӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ, 3000 ҫынран тӑракан ача-пӑча хорӗн концерчӗ, куравсем, чӑваш киновӗн эрни тата ытти те. Уява малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх Шупашкарти Олимпийский стадионта ирттерме шухӑшлаҫҫӗ. Паллах, пур районта та ҫак тапхӑрта юрӑ-ташӑ кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енсӗр пуҫне чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче те ирттерӗҫ юбилее. Крымра, Севастопольте, Самарра ҫак пулӑма халалласа культура кунӗсем иртнӗ. Ӗпхӳ, Санкт-Петербург, Чӗмпӗр, Мускав. Черетре тата ҫак хуласем. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ ваттисем. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑри архив фондӗнчен хутсене тишкерсе кӗнеке кӑларӗҫ. Пур район историйӗ пирки те радио тата телеэфирсенче каласа кӑтартӗҫ. Ҫак эрнере Шупашкарта мӗнпур чӑвашсен 4-мӗш кинофестивалӗ пулчӗ. Конкурс программинче илемлӗ фильмсем, документлӑ киноӗҫсем, унсӑр пуҫне артистсемпе, режиссерсемпе тӗлпулусем йӗркелерӗҫ, ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлерӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӳресемпе пӗрле конкурса тӑратнӑ ӗҫсене хакларӗ. Ҫын шӑпине курса тепри йӑнӑш ҫулпа утмӗ. Ҫак тӗллевпе епле пралук леш енче ларакан Катя Юрий Спиридонов патне ҫыру ҫырнӑ. «Эпӗ сире фильм ӳкерме ыйтатӑп», ҫапла ят панӑ хӑйӗн документлӑ фильмне режиссер. Тепӗр фильм Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне куҫарать. Подполковник Варламов итлет фильм Вӑрнар районӗнче ҫуралнӑ Варсонофий Варламов ҫинчен. Е тӗп сӑнарӑн чӑваш пулмалла, е ӗҫе пирӗн тӑрӑхра ӳкермелле. Асам кинофестивале шӑпах ҫакӑн пек картинӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта ҫакӑн пек 26 фильм пуҫтарӑннӑ. Вӗсенчен 18-шӗ документлӑ фильмсем, 8-шӗ илемлӗ картинӑсем. Картинӑсене 3 лапамра курма пулать. Наци вулавӑшӗнче, Ҫамрӑксен театрӗнче, Чӑваш кино ҫуртӗнче. Раштавӑн 6-мӗшӗччен пахалӗҫ вӗсене. Ҫак фестиваль шайӗ хӑпарнинче манӑн асӑнса хӑварас килет Владимир Федорович Карсакова. Вӑл тӑрӑшнипе культура институтӗнче операторсене, режиссерсене хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Кино вӗт-ха вӑл артистсем анчах мар театрти пек, вӑл ытларах производствӑпа ҫыхӑннӑ, оператор ӗҫӗ, мӗнле монтаж тӑвасси пирки. Вот унӑн кӑҫалхи фестивальте унӑн вӗренекенӗсем хутшӑнаҫҫӗ, вӗсен ӗҫӗсем пулаҫҫӗ. Шӑпах ҫӗнӗ ятсем уҫас тӗллевпе фильмсен пахалӑхне ӳстерес тесе фестивале хӑй вӑхӑтӗнче пуҫарнӑ та. Паянхи кинематографри майсемпе йывӑрлӑхсене вара тӗл пулусемпе ҫавра сӗтелсенче сӳтсе явӗҫ. Пӗрремӗш хут киносценарисен питчӗкне ирттеретпӗр. Ытти регионсенчен кая юлас теместпӗр. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак Асам кинофестивалӗн ҫӗнӗлӗхӗ пулать ӗнтӗ. Кинофестивале эрнекун пӗтӗмлетрӗҫ. Тӗрлӗ номинацире мала тухнисене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Чи лайӑх режиссера, сценари авторне, оператора, арҫын тата хӗрарӑм сӑнарне калӑплакан актера палӑртрӗҫ. Чи сумлӑ парнене вара Гран-при текеннине «В Красном море» фильм тивӗҫрӗ. Вӑл шӑпах 100 ҫул каялла чӑвашсен пӗрремӗш аслӑ пухӑвӗ епле иртнине сӑнласа кӑтартать. Малалли сӑмах та тепӗр фестиваль ҫинчен. Атӑлҫи театрӗ ҫамрӑксемпе шкул ачисене чылай хаваслӑ самант парнелерӗ, ҫав вӑхӑтрах чылай хумхантарчӗ те. Аса илтеретпӗр, финала республикӑри икӗ театр тухнӑччӗ. Шӑпа тӗрленчӗкӗсем тата «Ман асатте чие ҫырли» пулнӑ. Ҫак спектакльсем кӗме пултарчӗҫ финала. Чӑваш Республикин ҫамрӑк артисчӗсем хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартса малти вырӑнсене тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе Маргарита Мельникова паллаштарать. Театр сцени асамлӑ та илӗртӳллӗ. Вӑл куракана илӗртет. Артистсен пултарулӑхӗ вара чуна тыткӑнлать. Атӑлҫи театр фестиваль артисчӗсем те куракана хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерме, тыткӑнлама пултарчӗҫ. Хумхануллӑ самантсем, пӗтӗмлетӗве кӗтнӗ кунсем хыҫра юлнӑ. Аса илтеретпӗр, сасӑлав чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 13 сехетре вӗҫленчӗ. Куракан хӑйӗн йышӑнӑвне тунӑ. Чи лайӑх спектакльсене хӑйсен сассине парса хакланӑ. Шӑпах та кураканӑн кӑмӑлне каякан спектакльсен шутӗнче «Ман асатте чие» пулнӑ. Хастар студентсем пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Шкул ачисем те «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» ятлӑ спектакльпе кураканӑн чунне тыткӑнлама, шухӑша яма пултарнӑ. Вӗсем тивӗҫлӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пирӗн ҫамрӑксем, студентсем, школьниксем питӗ лайӑх вырӑнсем йышӑннӑшӑн пирӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнче. Пирӗн ҫамрӑксем мӗнле пултаруллӑ, мӗнле маттур, тӗрлӗ тӗслӗ постановкӑсем лартса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса ҫынсене савӑнтарма пултарӗҫ. Ҫӗнтерӳ патне ҫитме утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ ҫамрӑк артистсем. Малти вырӑнсене йышӑнни вара малалла та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Тен, ҫак фестиваль хыҫҫӑн ҫамрӑксем хушшинче те хӑйсен пурнӑҫне театрпа ҫыхӑнтаракансем те пулӗҫ. Ҫамрӑк артистсемпе тата ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ спектакльсене лартакансемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче пӗрремӗш хут пулин те ҫамрӑк артистсем ҫухалса каймарӗҫ. Сцена ҫинче туптанӑ ӑсталӑх вӗсене кулленхи пурнӑҫра та пулӑшсах пырать. Михаил Игнатьев пултарулӑхра ӑнӑҫу сунчӗ хастар яш-кӗрӗме. Малашлӑхра сцена ӑстин профессине суйласа илӗҫ-и вӗсем е ҫук-и, кунти ҫамрӑксем студент ҫулӗсене усӑллӑ ирттерни вара, паллах, куҫкӗретех. Шупашкарти виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗ хӑйӗн 30 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Кунта музыка, ӳнер тата хореографи уйрӑмӗсем пур. Асӑннӑ шкул хӑй вӗренекенӗсемпе тивӗҫлипех мухтанать. Вӗсем республика, Раҫҫей шайӗнче тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗн кун-ҫулӗ 30 ҫул каялла ҫырӑнма пуҫланӑ. Малтанах вӑл тӗп хулари 46-мӗш шкулта вырнаҫнӑ. Унтан Ленинла Комсомол урамӗнчи уйрӑм ҫурта куҫнӑ. Ҫак тапхӑрта пултарулӑх шкулӗнче тӑрӑшакансем ҫӗршер ачана ӳнер ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Паян кунта музыка, ӳнер, ташӑ уйрӑмӗсенче 400 ытла вӗренекен хӑй пултарулӑхне туптать. Паянхи кун ачасем тӗрлӗ инструментсем ҫинче калаҫҫӗ. Балалайка, домра, баян, аккордеон, фортепиано, саксофон, кларнет, валторна тата ытти инструментсем ҫинче выляҫҫӗ. Ачасем ытларах гитара ҫине каясшӑн, юрлама юратаҫҫӗ ытларах. Ҫав эстрада енчен питӗ халь вӑхӑчӗ ҫавӑн пек пулса карӗ. Классика енчен йывӑртарах. Анчах та классикӑна та эпир питӗ ӗҫлеме, классикӑпа ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Хускалма юратакансене те ӳнер шкулӗнче хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Хальхи ташӑсенчен пуҫласа тӗрлӗ халӑх ташши таранах вӗрентеҫҫӗ вӗсене. Ачасенчен нумайӑшӗ тӳрех темиҫе кружока ҫӳреме пултарать. Ҫапла майпа тӗрлӗ енлӗн аталанать. Виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗнче ӗҫлекенсем кашни ачапа уйрӑммӑн ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрне пӗрмай мухтамалла, теприне вӑрах васкамасӑр вӗрентмелле. Кашнин кӑмӑлне шута илсен ҫеҫ ӑнӑҫу пулать. Пултарулӑхра Турӑ панӑ талант ҫеҫ мар, куллен ӑна туптани пӗлтерӗшлӗ. Ҫитӗнӳсемпе вара асӑннӑ шкул мухтанмаллипех мухтанма пултарать. Хулари конкурссенчен пуҫласа республика тулашӗнчи тата пӗтӗм тӗнчери юрӑ-кӗвӗ фестивалӗсене хутшӑнса кунта вӗренекенсем тӑтӑшах малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстерекен пултаруллӑ та маттур ҫемьесен сахал мар Чӑваш Енре. Кашни ҫемьере хӑйӗн йӑли-йӗрки пур, кашни кил-ҫуртра ҫемье ӑшши упранать. Кил-йышсенчи туслӑха ҫирӗплетес, ҫитӗнекен ӑрӑва ашшӗ-амӑшне, аслисене хисеплеме хӑнӑхтарас тӗллевпе ҫулталӑк ҫемйи конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй чысларӗ. Ҫемье пурнӑҫра кирек камшӑн та чи пысӑк пуянлӑх. Ҫемьере туслӑх, ӑшӑлӑх, ӑнлану хуҫалансассӑн пурнӑҫ илемлӗ те савӑнӑҫлӑ. Ҫемье пирӗн тӗрек, пирӗн шанчӑк. Конкурса хутшӑнакан кашни ҫемье ыттисемшӗн тӗслӗх. Вӗсем ӗҫре те хастар, спортпа та туслӑ, йӑла-йӗркесене тимлеҫҫӗ, ачи-пӑчисене тивӗҫлӗ ӳстереҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫемйи конкурс пултаруллӑ, хастар та ӗҫчен ҫемьесене пӗр пысӑк уява пӗрлештерчӗ. Хутшӑнакансен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал. Кӑҫал ҫеҫ ҫак конкурсра 138 ҫемье хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Шишовсен ҫемйи тивӗҫнӗ. Вӗсем ҫичӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Чунри ӑшӑлӑхӗпе ҫепӗҫлӗхне вӗсене парнелеҫҫӗ. Ҫемьере чи кирли – туслӑх, тӗрев, ӑнлану тата юрату. Ҫак туслӑха, юратӑва упрама пӗлни телей кӳрет, тесе палӑртать ҫемье пуҫлӑхӗ. Кирек епле ҫемье те вӑл пӗр пӗчӗк тӗнче. Кашни ҫемьере хӑйӗн ырӑ йӑли-йӗрки. Вӗсем вара ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Вӗсене упраса хӑварас тӗллевпех уявра ал ӑстисен куравне те йӗркеленӗ. Адюковсен ҫемйи те мӑн асатте-асаннесен ӗҫне малалла тӑсма тӑрӑшать. Ҫӑматӑ йӑвалас ӗҫ вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ те пулса тӑрать. Ҫак кӑҫатӑсене тӑхӑнма май ҫук пулин те вӗсем кӑмӑллӑ та пӗчӗк парне пулса кашнинех хавхалантарма пултарӗҫ. Адюковсен ҫемйинче ачасем те ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Вӗсем пекех тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ. Сӑмах май, вӑтам хӗрӗ Юлия пирӗн телерадиокомпанинче вӑй хурать. Ҫӑматӑ йӑвалас тесен, паллах, ӗҫӗ питӗ нумай. Малтан кирлӗ ҫакӑн пек ҫӑмсем, сурӑх усрас пулать. Вара кайран ҫак сурӑх ҫӑмӗнчен пӗчӗккӗ ҫӑматӑсем йӑваламалла. Ӗҫӗ, паллах, питӗ кӑсӑклӑ. Пысӑк ҫатӑ тӑвассинчен ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ. Эпир малтан пирӗн асаттесем ҫакӑн пек пысӑк ҫӑматӑ йӑваланӑ пулнӑ. Эпир вара хамӑр йӑла-йӗркене пӑрахас мар тесе ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑматӑсем ҫине куҫрӑмӑр. Фомиряковсен ҫемйи вара юрӑ-кӗвӗпе туслӑ ҫеҫ мар, музыка инструменчӗсене те ӑсталама маҫтӑр. Ӗлӗк-авал кашни ялтах ҫак кӗвӗ хатӗрӗсене ӑсталанӑ. Ачасем умӗнче калани 15 000 ачаран та иртсе карӗ. Вӗсем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, ҫакӑнпа вылясшӑн, ӑсталасшӑн. Ал ӗҫ ӑстисем ҫут тӗнчене урӑхла, пуянрах та илемлӗрех туяҫҫӗ теҫҫӗ. Тӗрӗшсем тӗнче илемне чунпа туйса пир ҫине куҫараҫҫӗ. Хамӑр алӑпа тунӑ тумсене, капӑрсене кӑтартма килтӗмӗр. Ку тумсене эпир 2006 ҫулта тума пуҫланӑ. Ку тӗрӗсене тума, хатӗрсене тума, капӑр тумсене тума ачасем те пулӑшаҫҫӗ, тӗрлеме юратаҫҫӗ. Вӗсене шкулта та вӗрентеҫҫӗ. Питӗ-питӗ пире питӗ килӗшет. Хӗвел хӑй ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать, аттепе анне те хӑйсен чун-чӗре ӑшшине ачасене парнелеҫҫӗ. Вӗсен тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче вӗсем шикленмесӗр ӳсеҫҫӗ, пур енлӗн аталанма пултараҫҫӗ. Атте-анне пурри – пуянлӑх, ҫемье ӑшши вара – пурнӑҫ тӗрекӗ. Кил-йышра яланах ҫураҫу пулсан ҫемье тата та тӗреклӗрех паллах. Пӗр-пӗрне хисеплеме, упрама пӗлесчӗ пурин те. Вара кашниех ура ҫинче тӗреклӗ тӑрӗччӗ. Утса та, чупса та, ишсе те, вӗҫсе те ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле пултӑр сирӗн. Эпир вара сирӗнпе шӑп тепӗр эрнерен тӗл пулӑпӑр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.